Dyn neu filltir sgwâr yw Timothy Evans. Mae'n fwy adnabyddus fel Pavarotti Llambed oherwydd ei lais tenor arbennig, ac yn ddiweddar cyhoeddodd hunan gofiant o dan yr un enw. Treuliodd 10 mlynedd ar hugain fel post-feistr yn Llambed, ond bellach mae'n gweithio i Gymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig yn Felyn Fach. Magwyd Timothy ar dyddyn Bryn Stores yn Silian, lle ddechreuodd ei ddiddordeb mewn amaeth. Mi'n cadw anifeiliaid, eriod wrth gwrs a diddordeb mawr yn ddyn nhw, felly na'r y prif reswm nes i ddim cymryd y canu chymod o ddifri mewn rai, achos o'n i'n mwynhau bod yn ymwlad, yn mwynhau gyda'r anifeiliaid, ac wrth gwrs yn mwynhau canu, a popeth yn cydweithio'n dda iawn ynddo fe. A mae gennych chi amrywiaeth eang o anifeiliaid. Gormod yn braidd. Felly os y defed fi oedd gyntaf, ges i dwy ddafad a hwrdd dan rieni pan o'n i'n 19 oed, pobl call, felly yn cael car neu motorbeic, ond dwy ddafad a hwrdd o'n i moyn, a na ddechrau ar y diadell Dorwen, a maen nhw dal i fod gyda fi o hyd, wrth gwrs. A wedyn, ers rhyw 10 mlynedd wedyn cael merlod Shetland, mynd fyny i'r ynysodd i ddewis 2 neu 2 i ddechrau, a wedi bod nôl siwr o fod ar 5 neu 6 achlysur yn yr ynysodd wedyn. A mae da fi erbyn hyn 8 o gesig magu i Shetland a marchbach, ond wrth gwrs gyda'r Shetlands maen nhw wedi bod yn gwerthu'n dda iawn yn dyfe, chi'n gwybod, maen nhw wedi bod yn, o'n i'n mynd lan i Reading i gwerthu nhw, fyny mae'r arwerthiant swyddogol. Bob blwyddyn, ac o'n i'n mynd lan ac o'n nhw'n gwerthu yn dda i wedi gwir. Chythau wedi cael pris da iawn am sawl un ohonyn nhw? Do, gaethon ni Apache Princess, a bwleth fach 2 oed ddi a gwyn oedd, nath honno 2,000. A wedyn ers rhyw 5 mlynedd mynd falle'n bach yn fwy o faint a cael merlod mynydd. Mynd i arwerthiad nes i gyda Richard a Gethin i arwerthiant yn Aberhonddu a gweld y gaseg fach mae Refel Harddwch. Ac nhw oedd ddod i brynu caseg y diwrnod ni, ond fi nath brynu yn y diwedd, a wario teg yn fodloni fi chalu, a na cychwyn ar y merlod mynydd i wedi gwir. Mae Gethin Morgan o Frydia Ormond wedi nabod Timothy erioed, ac mae'r ddau yn helpu gilydd i drin a thrafod yr anifeiliaid. O'n i bai amdano fe, sa'n teimlo bydde'r defed balwen bendant ddim gyda fi. Bydde'r cyffyle wedi bod yna, achos oedd dad moyn dechrau brydfa ei hunan, ond fi'n teimlo da'r defed, o'n i moyn defed, a o'n i bai bod bydde Timothy wedi bod na'n gymorth i fi, a wedi rhoi ei barn ar y defed, bydde fe wedi bod, fe nath ei gosod sylfaen dda iawn i fi ddechrau. Pan mae fe'n dod i helpu gyda'r cyffyle, fi wastad yma, os bod e'n mynd masau yn wac neu paratoi mewn i'r sioeau, golchi nhw. Fi mwy na thebyg bydde'n gwneud y gwaith na. Ti sy'n gwneud y gwaith caled, a wedyn beth sy'n mynd allan i'r sioe wedyn? A cymryd y clod, Timothy yn help mawr i Gethin gyda'i ddefed balwen, ond am fridio defed torwen mae'n fwyaf adnabyddus. Wel, Timothy, fan hyn ma'ch trysor mwyach chi, efe? Wi'n mwyn siŵr bod lot o waith wedi mynd i ganol a blynyddoedd wedi mynd i ganol i'r safon hynny wedi gwir os. Wedi trial cael clust fach iddyn nhw, a beth oedd yn anodd iawn yn y rhai torwen mae'r dechrau oedd bod nhw'n colli lliw yn ifanc, bod nhw'n mynd yn las gan bod y du a'r gwyn a'r patrwn, ac yn yr air flwyddyn, neu'r trydydd flwyddyn, oedd y du yn troi yn llwyd, ac oedd e ddim yn yr un peth wedyn, felly wedi gweithio'n galed i gael y lliw i aros, a mae rhai o'r rhain yn 10 oed. Ac yn dal i fod yn ddi, a maen nhw gyd yn perthyn, maen nhw gyd yn mynd nôl i'r hwrdd ar 2 ddafad ges i pan o'n i'n 19 oed. Chos dim lot fawr o'r hwrddod newydd wedi bod mewn yn ei canol nhw. Ond mae fi'n digon ples yn o edrych ymlaen, ond wrth gwrs yn eiddgar am yr wyn, ond neu pwy a wyr yn dyfe, felly siomedig fyddai lenni tos, dos dim dal. Wel, chi wedi cael blynyddoedd arbennig o dda, a Silian Blodwen yn gwerthu am recod o 1,200 gini. Do, werthod Blodwen yn dda iawn. O'n i ddim yn gallu credu wedi gwir, achos yn y marn i, does na ddim un dafad werth y 1200. Wel, dim ond Sean Cole, nhw'n print Sean Cole nhw. Felly gyda hwrdd, mae'n wahanol achos chi'n gallu defnyddio hwnnw ar y ddiadell i gyd a wneud mwy o waith, ond gyda dafad 1, chymafod 2 o'n y flwyddyn, ond 2 fenyw wedi dwlu ar yr ôn yn dyfe, diolch i ddew am hynny. Ac war y teg, mae wedi prynu, y ddwy fenyw wedi prynu da fi wedi ni, yn dyfe. Wrth gwrs amser hyn yw'r amser gorau ar flwyddyn da'r dyfed, yn dyfe, jyst cyn bod nhw'n dod â wyn, a maen nhw'n edrych ar ei gorau nawr yn y dyn nhw, chybod. Ydyn, glei. Ond os ydych chi'n cael y dewis, y canu neu'r ymeithi, pa un bydde mynd â hi? O, wi ddim yn gwybod i wedi gwir, felly na pam nes i ddim ar dewis, yn dyfe oedd y dewis yn rhiannodd i wneud, ond fel o'n i'n gweud, mae popeth fel fi'n gallu cael y gorau o ddoi fyd, yn dyfe.
Wel, Timothy, mae wedi bod yn fraint. Dod i siarad â chi heddi ac i weld y stocs sy gyda chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.